Madaydayaw una iti Dios ay atin nga kabsat, Luzon, Visayas, in Mindanao, naragsak kinarang ay nga kasasaad tayo amin. Merry Christmas in advance, Happy New Year. I love you so much, kada kayo amin, ay atin nga kabsat. Naging bahagket din ti ang trabaho, amay paay panagserbi iti Apo. Takanayon amariknak ragsak to'y biyag ko, itan inawat konti Diyos manugod ko. O Jesus, sikati ang nanayon nga ari ama idyay nga to tainted mo gloria nga ang nanayon ken tibiyag ragsak nga ang nanayon. Umay kayo kakapsat ko ken gagayem ko, tanaragsak ti agserbi iti Apo. Takanayon amariknak ragsak to'y biyag ko, itan inawat konti Diyos manugod ko. O Jesus, sikati ang nanayon nga ari ama idyay nga to tainted mon gloria nga ang nanayon ken tibiyag ragsak nga ang nanayon ni Jesus ari nga ang nanayon, ni Jesus ari nga ang nanayon, ni Jesus ari nga ang nanayon. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Praise your name, O God.